Mo pou pas inpe vit, parski mo'nn explik sa an detay dan enn leson lor YouTube, apel sa Ubudiyya. Apel sa leson la Ubudiyya, setadir enn dimoun li vinn enn serviter zis pou Allah. Apel sa Ubudiyya an arab. Samem nou rezon lor later ki mo vinn enn serviter zis pou Allah. Sa nou rezon lor later sa. Ena enn leson apel Ubudiyya, ena trwa volim, ti fer sa dan New Grove, ena so not sa an detay. Isi la, mo pe bizin pas par sa pou nou koz lezot size. Nimero 1, dan sa explikasion la, dan pwin nimero 5, premie step se kreasion insan. Kan Allah fini kre zanfan Adam alayhis salam, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, li'nn pran enn langazman avek nou. Allah inn pran enn langazman avek nou. Ki langazman? "Alastu bi rabbikum?" Eski mo pa zot Rab? Qalu bala. Tou bann zanfan Adam inn reponn, definitivman, Allah, tomem nou Rab. Sa se enn kontra ki nou'nn signe kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Mo pou fer enn experyans la. Si pou pa gagn somey sa, hein. Fer enn experyans. Mo pa pe fer sa pou, kouma dir, montre ki ou pa ti kone. Aster mwa, Ashraf Dhannoo, vinn montre ou, aouzubillah. Nek dir mwa, konbien dimoun ti konn sa? Ki li'nn sign enn kontra kot Allah? Zot tou ti kone. Nou'nn sign enn kontra avek Allah. Ki Allah, wi, Allah inn poz twa kestion, eski mo to Rab mwa? To'nn reponn, wi, Allah, tomem mo Rab. Aster sa koze tomem mo Rab la, se enn langazman ki nou'nn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway bann anbiya alayhimus salam dan dunya pou fer nou rapel sa realite la. Parski personn pa ti pou konn sa realite la, exsepte ki? Kontign fraz enn kou, exsepte ki? Koran inn mansione. Si Koran avek Sunna pa mansionn nou ki Bhai Ahmad, Bhai Fulan, Bhai Abdurrahman, Bhai Muslim, Bhai Rahim, Bhai Karim, Bhai Parvez, Bhai tou sa bann bhai la, zot tou zot inn sign enn kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki apel sa Ayatul Mithaq dan Surah A'raf, verse 172, kot Allah inn fer nou kone ki nou'nn sign enn kontra avek li. Si pa ti ena Koran avek Sunna, nou pa ti pou kone. Nou pa pou kone. Allah subhanahu wa ta'ala, dan mem ayat Koran la, li dir, "An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin." Allah inn met sa dan Koran. Atansion, zour Qiyama, nou dir nou pa ti kone. Nou pa ti kone ki nou'nn sign kontra ar Allah. Samem nou'nn fer move dan dunya. Fini dir kifer, inn dir twa sa dan Koran. Inn dir sa dan Koran pou ki to pa dir zour Qiyama ki to pa ti kone. Sa enn. E dan Surah An-Nisa, Allah dir, "Rusulan mubashirina wa mundhirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul." Pou ki zour Qiyama, personn pa dir, "Me si Allah ti anvway Rasoul, ti dir nou sa, nou ti pou kone, me nou'nn sign enn kontra, me nou ti pou respekte nou kontra." Me inn dir twa, to pa pou kapav dir to pa ti kone. Alor, sa se pwin ki mo'nn sign enn kontra avek Allah, kot Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li mo Rab. Dakor? Allah par so lutf, apel sa par so lutf, par so raham ki ena pou insan, par so dibien ki li oule pou insan, par so pitie ki ena pou insan, par kontan dibien pou insan, Allah, kan nou ne, nou ne ansam avek sa kontra la tou avek nou, dan nou nafs, dan nou fitrat, nou ne avek sa tou. Ha? Nou la ki sa ena, kan dir nou ki sa ena, bann mousalman, Adam alayhis salam, ouswa tou zanfan Adam? Tou zanfan Adam. Tou, mousalman e non-mousalman, mizilman e non-mizilman, krwayan e non-krwayan, zot tou, kan zot ne, zot ne avek sa recognition ki zot ti fer kot Allah la, Allah fer twa ne lor la, nimero 1, dan Surah 30, verse 30, "Faqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fatara an-nasa alayha." Allah inn kre nou lor sa recognition la. Right? Sa enn. E kan li'nn kre twa, li'nn kre twa hanif. Selwi ki dir mwa ki ve dir hanif, mo donn li 100 roupi. Toulezour nou tann dir, "Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa," pluriel de hanif. Ki ete hanif? Selwi ki reponn mwa, bon, bann ki, non, se pa gagn reponn, hein. Bann ki swiv leson, pa grav. Ki ve dir hanif? Allah inn kre nou Hanif, dan enn hadis qudsi, "Wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa inni khalaqtu ibadi," mo finn kre mo bann serviter, hunafa, pliriel de Hanif, kullahum, tou, tou. Tou, sa ve dir mizilman e non-mizilman. Tou ve dir Firaoun, tou la. Tou. Pran depi Adam ziska Qiyama, tou zanfan Adam, Allah inn kre zot hunafa, parey kouma Allah inn kre zot lor zot fitrat. Ki ayat Koran 30, 30. Allah inn kre zot lor so fitrat, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alayha, la tabdila li khalqillah. Allah inn kre zot lor zot fitrat, dan 30, 30. Fitrat la ki ete? Fitrat la, Abdullah ibn Abbas dir, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam." Inkrwayab, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, inn aprann tafsir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan dir fitrat Allahi allati fatara an-nasa alayha, fitrat Allah, fitrat de Allah, sir ki linn kre tou dimoun, kan dir ki ete fitrat Allah, Abdullah ibn Abbas, li pa explike dir fitrat Allah est égal à sa, li nek lir, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim." Li lir sa ayat Koran 772, kot nou pran sa langazman la. Sa enn zafer. Dan hadith qudsi la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih Muslim, li dir ki Allah finn dir, "Wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum." Mo finn kre tou bann serviter hunafa, pliriel de Hanif. E Ibrahim ti Hanif, e wa ma umiru, nou bizin fer enn din ki Hanif. Ki ete sa Hanif la? Seki reponn, mo donn li 100. Lor kont prezidan sa. Li kapav rantre, dir, li va dir, ki zot dir? Trouve la, bann mo toulezour nou lir, dan namaz, "Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin." Ki ete Hanif? Allah inn kre nou Hanif. Mo donn ankor 5 segonn. Seye, mo kapav gagn 100. Ale, Salman, mo gete si to kone. Redir. Ekout sa mo la, hein. Allah inn kre nou Hanif, ve dir, li met dan nou sa voulwar ou sa panse, nou pans ver ibadat pou Allah. Panse, panse ve dir, kan li kre nou, li kre nou Hanif, ve dir ki dan nou, li met sa zafer ki apel fer ibadat zis pou Allah, kontan lobeisans Allah, res lwin avek dezobeisans Allah, sa kalite la, li met sa dan nou, apel sa Hanif. Allah Rahim, pa Rahim? Me lerla kifer dimoun la, li, li ador idol, kifer dimoun la, li ador enn lot apar Allah, e kifer dimoun la dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala? Repons, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done. Fa atathum ash-shayatin. Shaytan inn vinn ver zot. Fajtalathum an dinihim. Shaytan inn devie zot depi zot din. E sa realite la, aster, dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, trouve la, mo pe dir Bukhari, Koran, Bukhari, Koran, mo pa pe dir Zahabi inn dir mwa. Mo pa pe dir Ibn Hajar ki inn dir. Mo pa pe dir Ibn Taymiyyah inn dir, mo pa pe dir Ibn Baz inn dir, mo pa pe dir Sheikh Uthaymin inn dir. E sa, se baz de nou konesans. Kan nou dir konesans, se seki Allah ek so Rasoul inn dir. E kan nou dir enn alim inn dir, nou dir ki alim la inn dir ki Allah ek so Rasoul inn dir. Me si alim la dir seki Allah ek so Rasoul pa'nn dir, lerla nou dir alim la fer maaf, ou osi ou enn bashar, e ou fer erer, ou kapav pa fer erer, nou pa pou kapav pran ou parol. Sa nou bizin konpran sa. Sa bizin vinn enn, dan lafami, nou bizin konpran, misie, madam, zanfan, bizin konpran kan dir din, se Koran avek Sunna. Eski pa bizin ekout alim? Non, nou oblize ekout alim. Dan Koran, li dir bizin ekout alim. Aster kan nou ekout alim, se ki pou nou ekout alim, pou li ansegn nou ki zafer? Alim la ki pou ansegn nou? Koran avek Sunna. Kler la? Kan alim la donn so lopinion, me sa nou kapav pran, nou kapav rezete, me kan Koran la, kan alim la dir Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, la ki arive? E kouma dir, alim la pe donn enn fatwa, li dir ou kapav mont enn kabar, mont enn batiman lor enn kabar. Alim la pe dir sa. E enn gran alim pe dir sa. E enn alim serye pe dir sa. Apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yujassasu ala al-qabr, wa la yujlas alayh, wa la yubna alayh," aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ki enn kabar, fode pa nou asiz lor la, fode pa nou met batiman lor la, e fode pa nou met plastering lor la, fode pa fer sa. Kan Rasoul pe dir sa, fatwa pe dir monte li. Ah, to swazir ki zafer twa? To swazir twa. Bay to ki ou swazir, se ou. Ba, eta ki ou swazir seki alim inn dir, parski alim la enn gran alim, parski alim la konn Sahih Bukhari par ker, parski alim la inn explik Sahih Bukhari dan enn liv ki apel Fathul Bari. Ibn Hajar inn explike akoz sa. Lerla mo pou kit seki parol mo Habib sallallahu alayhi wa sallam inn dir, mo pou al met an pratik seki alim la inn dir. Lerla kan mo dir alim la inn mal dir, lerla ou vinn lager mwa, ou dir koumsa, be non, be ki ou pe dir, ou pli kone ki alim la? Be nou pa pe dir nou pli kone ki alim, nou pe dir kan alim la dir enn kiksoz ki lekontrer seki Allah ek so Rasoul inn dir, nou pa pou kapav pran li ninport kisannla ki ete. Sa se baz sa din la. E kan sa baz la inn fose, be tou seki vinn apre sa fose. Kan baz sa konpreansion la fose, sa alim la so travay ansegn dimoun, qala Allahu wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allah inn dir e Rasoul sallam inn dir. Sa so travay sa. E li enn alim akoz li enn alim, sinon pa apel li alim. Sinon pa apel li alim. Ekout ki arive aster. Right. Mo pe anvi enn dimoun nek dibout, li dir mwa, premie zafer, nou pran kontra, nou fer kontra avek Allah. Right? Nimero 1. Bann lezot la ti ena nimero 1, 2, 3, 4, 5. La, mo'nn ariv dan nimero 5. Mo pe dir dan nimero 5, ena nimero 1 la. A, ale apel li A. Nou sign enn kontra kot Allah. Nimero 2, kan nou ne, ki'nn arive? Allah fer nou ne ansam avek sa recognition ki ena la. Savedir, alinteryer de mwa la. Sa non-mizilman ki travay avek ou la, la, bon, mo pe dir extra bon sa, Patrick, extra serye. Bon zanfan, Patrick. Wi, be ou dir Patrick ki so fitrat, li'nn rekonet Allah kom so Rab, ou pankor dir li sa? Si ou mor, to pa'nn dir li sa, kot Allah ou pou rann kont, Allah ti fer Patrick vinn travay kot twa. To pa'nn dir li sa? Me to pa'nn donn li sa mesaz la. Aster pe gagn difikilte pou pini li parski li pa'nn gagn mesaz la ditou. Dan Koran, ena enn prinsip, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Nou pa kapav pini enn kominote osi lontan ki nou pa anvoy enn mesaze ver li. Me mo'nn avoy Patrick pou travay kot twa. To res dan enn pei ki ena 80% non-mizilman, li faraz lor sa 20% mizilman la pou donn sa 80% dimoun la mesaz. Faraz, faraz, mo'nn dir faraz. Mo pa pe dir sunnat la, faraz. Rasoul sallam dir, "Ballighu", li'nn donn lord, transmet de mwa enn sel aya. E dan Koran, soura Youssouf alayhi salam, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, ana wa man ittaba'ani." Mwa e selwi ki swiv mwa, nou invit dimoun avek konesans e klervwayans ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kote nou pe invit dimoun? Mo pe redir la. Mo pa pe dir koumsa al dan lagolet, mwa. Mo pe dir non, dan ou travay, ena non-mizilman, dan ou vwazin, ena non-mizilman, dan ou anplwaye, ena non-mizilman, dan ou bann kamarad, ena non-mizilman. Be Allah inn avoy li kot twa pou, Allah inn avoy enn pwason kot twa pou donn ek met labred, to rise, to pran, to ale. To met li dan lekleraz. Bien serye, mo pe dir ou extra sa, mo eta Mousalman pa kouma li, hein? Mousalman pa kouma li, lerla ki to'nn fer? To'nn donn li mesaz? To pa'nn donn li mesaz? Kan li pou al kot Allah, li dir, "Oh Allah, mo ti ena enn kamarad ti avek mwa, 20 an mo'nn travay ansam ar li, enn zour, li pa'nn dir mwa enn parol lor twa." Ki to reponn? Ki to pou reponn? Right? Nimero 2, mo ne, Allah inn fer mwa ne avek sa. E deziem faver ki Allah inn fer ankor lor mwa, li'nn kre mwa Hanif. Hanif vedir, kan li'nn kre mwa, li'nn kre mwa avek sa lanvi, sa voulwar, sa lamour pou fer ibadat zis pou Allah. Li'nn kre mwa koumsa. Kisannla ki'nn sanz sa? Shaytan. E dan lot hadith dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma min mawloudin illa yuladu ala al-fitra, wa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani." Ki dir, pena okenn zanfan ki ne, exsepte ki ne lor so fitrat. Ayat Koran 30:30, answit se so paran ki fer li vinn zwif, oubien kretien, oubien adorater dife. Kler la? E nou fini konpran sa bout la, nou tou vinn lor later koumsa.